Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot maze raikké buli re. Tar bade yián Andokar Maungdaw Daily News hoó de midiyar ekkán hóbor. Uottú gom zin hoó de headline maze leikké de Maungdaw maze. Hás gorí Maungdaw maze Rohingya ókkolor fara ókkol zin yar age de asé, tobah de borbad gorí felaiyé. Inor maze Mog bagi ókkole noiya gorí ore Mog ókkolore de asé, gór ókkol bañdí der, fara ókkol bañdí der, Rohingyar farar maze. Noiya noiya Mog fara ókkol ítara bañdí der, bana sirif eddún no. Rohingyar zaga zomin zin asé, inore Mog inore de asé, afosor maze borat gorí di feler. En hoiyóre gom zin hoó de headline maze leikké. Yar nice to leikké de December 7 tarik 2025. Arkanor maze hátiyar duijja party, Mog bagi e party ye Maungdaw maze Rohingyar fara ókkol zin de asé, yar age fura di felaiyé, báñgi felaiyé, borbad gorí felaiyé Rohingyar fara ókkol. Inor maze noiya noiya de asé, Mog ókkol loi zaiyóre, Mog fara ókkol noiya gorí de asé, e Mog bagi bañdí der. Mogore noiya gorí Rohingya farar maze fara bañdí di bade Rohingyar zaga zomin zin asé, in afosor maze Mog ókkolore de asé, ítara borat gorí di feler buli hoi hóbor fa giyé en hoi midiyat hoór. Yar bade yar age de asé, Mog bagi ókkole buli Maungdaw maze uggwá listi goijjé, manúic nani, manúic ene forok goijjé, noiya noiya manúic, ham sára manúic, ei ze, hoiyóre de asé, uggwá listi goijjé de. Taze Moge, mane listi iba hon torika loi goijjé, za za zagar maze tare tare foóñsai dibo de, kiyar, endilla uggwá plan loi tara uggwá listi goijjé, háleke iba uggwá tara uggwá noiya gorí plan pandi goijjé de, manúic listi goijjé de, e mozin de asé, manúicore ere Rohingyare zaga no de. Mog ókkolore de asé listi gorí, Mog ókkolore de asé ítara e ham ín goríbolla buli listi goijjé de. Hotá buzón né? Listi goitté de ende Rohingya ókkol de asé, tara zagar maze tara ziyum buli hoi de listi goijjé. Lekin listi e mozin no gore Moge. Iba hon plan loi goijjé de, Mog hodún asé sai duwa. Te noiya noiya Mog ókkol zin asé, inore de asé Rohingya farar maze fara bañdí dibolla. E kiyar iba gorí, pandi iba gorí ore ítara e listi iba goijjé de en hoó de. Yar bade nizottú aró hoó de hondilla, Arkanor maze, hár cóor, cóor ókkolor maze, endilla hás gorí Maungdaw maze, zin címar Maungdawr, Bangladecor, mane címar elaka loi riyan. E elaka inor maze de asé, e Mogottú mone óiye de, ítarar Mog ókkol bouto bata ókkolore aníyore eri dibolla, Rohingya ókkolore de asé ettú, mane duñraibolla. Rohingyare tuli di, hás gorí e border elaka loi, Rohingya ókkolore tuli di, Rohingyar zaga zomin zin asé, inore de asé tara tin gorí felai, Mogore di felai, héçe de asé, Mog ókkolore de asé aní fara boi don. Ítarar de asé plan óilde Mogor. Ade Mog ókkolore héçe de asé, e Rohingya fara maze fara bañdí di bade, tarare zaga zomin de asé borak gorí di, family hísabe buli tarare hom manúic óile de asé 1 ekar dóre diye, zodi manúic beci óile 2 ekar dóre Rohingya zomin e Mog inore borak gorí di felaiye en hoó de. Te hás gorí, Rafidaung hoó de Angu Mo hoó de, mane, cíto gorí loi dontu, uttore de asé Lau Tumburu foijjonto. Ere zin de asé Rohingyar fara ókkol asé, inor maze de asé Mog ókkolore aní aní, e Mog bagiye fara ókkol bañdí der. Yar bade ítara Rohingyar zaga zominore e Mog inore de asé ítara borak gorí di feler gorí Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de, yián zoriya zana giyé en hoór. Yar bade ehón ehón leci halot óilde, Maungdawr uttore 3 mail bade asé de, Cígamping hoó de Habor Bil, Kringcong, Tumburu, ziyan gari rasta asé, gari rastar elaka, in zeçe zeçe Rohingya ókkol asé, Nuayun Town, Holizafara, Cígamping, Wabek, Pawinchong, Miyotong, Chinsong, e fara zin nam dujjiya, endilla Lau Tumburu óite in ere zin Rohingyar fara ókkol accíl, inore de asé Rohingya ókkolore tuli di, mane Rohingya de giyói Rohingyar fara hínor maze, e Mog bagi ókkol aní aní de asé, e Mog bagi, Mog ókkol aní aní ere fara ókkol boi gorai di Rohingyar zominot, Rohingyar farat, ar ítarare bana sirif eddún no, Rohingyar zaga zomin zin asé, ino afosor maze tarare borak gorí di fela buli ore zana giyé en hoór. Toi 2017 maze yó, Maungdawttu uggwá decót hoó de. 2017 maze yó hoó de, Loimedun tope gorí Mog giya baade. Bangladecor maze dagi giyé de uggwá, mane, Rohingya. Ite hondilla jan basai ere asé, Rohingya refugee camp or maze dagi giyé de. Ite de asé, nize sóge dekí en hoór. Ite nize sóge dekí en hoór, Rohingyar fara ókkolore de asé, Mog bagi ókkole iya gorí felai, ere Mog ókkole aní aní de asé, ere fara ókkol boi gorai diye. Rohingyar zominor maze, manúic íba gofá dedde. 2018 maze yó, Maungdawr, Maungdor maze asé, endilla gorí Maungdor elakar maze, Nuayung hoó de, ére, Nuayung Doin Fara, endilla Rohingyar agor furan fara, NND, Daw Aung San Suu Kyi zomanat bóle. Daw Aung San Suu Kyi zomanar maze ziín Rohingya ókkolore wafes nizaibolla bóli de asé, fiyani elaka iín sakka ókkol bandil. Bekkúnottú ki asé, bekkún hóbor maze fúinno. Rohingya ókkol, refugee ókkol loi zaiyóre de asé, Aung San Suu Kyi zomanar maze, ére camp ókkol banail diba, fiyani elaka iín sakka ókkol camp banail de, camp iínoró Mog bagi kobza gorí, Mog ókkolore borak gorí di félaiye yián hoór. Buzó né, híinoró Mog bagi kobza gorí, Mog ókkolore afosor maze borak gorí di félaiye yián hoór. Te aró nizottú beci lamba gorí lekí, añí to lamba no zar bazi ókkol. Toi iín hálot óilde hás gorí Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí hás gorí Maungdor maze dointu cítor óite, Kiyokmandu óite uttore Lawu Tumur foijjonto. Border sáre maze ziín Rohingya fara ókkol accíl. Ére Mog ókkole, Mog ókkol loi zai de asé fara bogara diye Rohingyar farat. Bana sirif eddúr no, Rohingya zaga zomin loiyóre ítarare de asé, cóñço family óile de asé 1 eka, dhoóñr óile 2 eka dóre zaga, Rohingya zaga zomin tarare borak gorí di félaiye. Ar halisar guda muda wagaira ziín accíl, iínoró tarare afosor maze Mog bagiye, bái, ei Mog iínoró de asé borak gorí di félaiye. En hoiyóre, ére hóbor maze lekí de, buijjó né bazi ókkol. Toóu Rohingya ókkol ebar buzó goi. Mogore support goijjíla de, beci Rohingyar murubbi ókkol ende de beci buzóiya, mane, e siyasotor maher taher hoil diya, manúic ín hoçé giyé ekka fusár loiso. Siyasotor maher taher hodún hoil diya, ére hodún social media me guzitto diya, manúic ín hoçé giyé, tarar bái, tarar brother Mog ókkole, Rohingyar fara maze asé, noiya noiya Mog ókkol aní, Rohingyar fara maze fara boai di, bana sirif eddúr no, Rohingyar zaga zomin ziín accíl iínoró, tarare wafes, afosor maze borak gorí di félaiye yián hoór. Halisar guda muda, iín bekkún Mog ókkolore borak gorí di félaiye. Mana to, ére border sáre hás gorí Maungdor hárir maze, uggúa Rohingya no rakíbo. Uggúa Rohingya no rakíbo, Moge ya iín tara plan íba gorí félaiye, Mogore hín zaga di félaiye. Ó Rohingya refugee ókkol ebar Mogor átor maze repatriation gorí dódde tara, gom gorí báfi só goi. Onora ki golot goijjíla? Naki de asé sói goijjíla? Onora hare bái men nila de. Hare bái men nila de, monto hóbor yián. Nize no buzíle, buzóte maincóttu cúndor gorí buzáile goi. Añí ére kessú kessú buzái diyé de. Aró kessú hotá fúnile, théngottú sisrai lo, matát uçí goi. Buijjó né, pressure uçí goi. Ó Rohingyar de asé siyasotor maher kuwalot de social media maze guzoitta de bái, en ókkol hoçé gila goi. En aijja bak ókkol aijja to aijja bilai kela boni giyé goi. Mogor tela loiyóre bak bonila de, Rohingyar social media maze ehón bilai kela boni giyé goi, nelo na. Ya onora báiyor hoó na, Rohingya zagar maze kela gór bandor, Rohingya zaga kela Mogore borak gorí di félor, Rohingya halisar guda tuda kela Mogore di félor, en hoi sual goró na. Onora sual raké né só na, onora báiye, onora brother Moge. Ekkana manúic ínoré ekkana social media ttu tuwai nelaiyóre ekkana Mogore ekkana manaibolla hoó na ekkana. Siyasotor maher goral di ínoré ekkana hoó. Añí ar gúne no hoiyúm. Siyasotor maher goral di Mogore brother mataila de. Mogore support goijjíla de, Mog powerful. Añárattú ítara eçé giya gora foribo, ki, hotá uddú hot no óiye, wallahil azim. Manúic ínoré hanot dóri nelo, ende no. Hanot dóri nelaiyóre, ekkana, tumi naingore ekkana manaito hoó na. Rohingya zaga zomin loi félaiye, ére Maungdor maze ek kora zomin honikka no dibo. Moge ek kora zomin Maungdor, indi sida doinor Kiyokmandu óite Lawu Tumur foijjonto, zeddúr Bangladecor border foijje. Buijjó né, ére uggúa Rohingya no rakíbo. Repatriation goilleyó, ére Rohingyar ére zaga no dibo Moge. Moge in plan banai félaiye, hotá buijjó né? In zaga zomin tara borak gorí di félaiye ya di félaiye tarare. Buijjó né, ére Rohingya matá baijjali ar no óibo. Ói ehón hoóbar de itarar uwa. Siyasotor maher goral de hodún eçé ya. Beci buzaiya goral de hín ót. Mog bagire suwarit goitto hoó. Itarar brother, itarar báiyoré hotá to dóri ene mari fela zaito hoó ekkana. Ai, cúkuran, assalamu alaikum.